Yahşı. Balaların uçiç kerek. Ocalar balaların sledit yapalar, ştob olar azbarğa çıqmadılar. Dobrıy. Она не должна быть нервой. Она не должна делать, там разрешать детям много гулять. Не разрешает бегать в магазины через трассу. Красивый. Учить. Учитель должен играться. Учить. Учить нас. Добрые, веселые. Учитель должен ругать, если что-то не получится у детей. Yahşı, kerek balaların örgetmege, nasıl oqumağa, yazmağa, baqmağa balalarına. Oca meraqlı olmaq kerek. Menim oca dülber. Sevilâ oca. Она учит. Она умная, добрая. Учитель должен быть добрым, он должен учить писать и читать. Oca diqqatlı olmaq kerek. Bizim Sevilâ ocamız pek yahşı, dülber, aqıllı, pek diqqatlı.